Utenga opita kwa mai Kaliati, mamembala onse a UTM akufamire kwa anthu amene anamwalira pa ngozi ya ndege komanso kufamire ya Chilima. Utenganso umene ukupita kwa onse amalawi okonda dziko lawo. Ndakutengerani utenga wokoma kwambiri mama wa uno. Mulungu wandituma kunena kuti iyi si nthawi yokuti muzidandaula, because he is about to say something. China chilichonse chikamachitika pa dziko lapansi, whether cha negative kapena positive, chimachitika chifukwa cha chifukwa. Nkutheka kuti ena ake samaziwa kunena kuti zenje lomukumbiramo wina umakhonza kugweramo wekha, ndipo nthawi zambiri zenje limene lili umagweramo wekha. Munthu ukamapanga chiwembu chofuna kupweteka anthu ena, usamaone ngati mwina Mulungu sakukuona. China chilichonse Mulungu amakhala kuti anachiziwa kale ife tisakudziwa. Choncho inu a UTM utenga wanu ndu makamakaso inu a Malawi akufuna kwabwino, akunena kuti munyadire kwambiri ndi kumangidwa kwa mai Kaliati. Mulungu ndi amene wandituma pakati pa usiku kuti ndikulankhuleni kunena kuti God is about to say something. Ndipo kwa amene mmakhulupirira kuti inu ndinu mabeliever eni tapitani ku khoti kuja muone mapikicha, komanso kwa amene munapitako ku khoti kozulo mundikhulupirira kuti zimene ndikunenazi ndizoona. Kumene kuchatu kunabwera Saulos Chilima, koma ambiri amene mmaona maso anu amene simmaona bwinobwino maso anu mu uzimu, mukoza kuona ngati izi ndi chamba, mukoza kuona ngati ine ndasala pang'ono kupenga misala kapena madrama andifikapo. Koma kwa amene muli ndi maso auzimu mukundikhulupirira kunena kuti amene ujayo anamangidwa uja mai Kaliati uja wamangidwa zulo uja, kumene kuchako kunachitika zinthu zazikulu kwambiri, ndipo Saulos anali konkuja. Kutero ku Mulungu akufuna atilankhule ife a Malawi kuzera ku arrest imene ya mai Kaliati, koma mwina ambiri simukuziwa. Choncho Mulungu wandituma kuti ndikuuzeni kunena kuti pa ize chachikulu chimene chikufuna kuchitikacho chasala pang'ono kuti a Malawi muchiziwe. Kwa iwowo amene amachita plan arrest imene amaona ngati ni madolo, koma sanadziwe kunena kuti ndi Mulungu amene wapangisa kuti amange maiyo. Chifukwa mukauonanso mulandu uja ndi mulandu woopsa umene amuchita charge uja, koma mukauyang'anisisa kwambiri muona kuti mulandu umene ujawo Amalawi sanayenere kutuluka chonchicha. Amalawi anayenera kuti akhumudwe atamva charge sheet ijayo, koma anthu anatuluka moopsa kwambiri. Kutero kuja amene uja ndi Mulungu akufuna akulankhuleni inu a UTM muziwe chilungamo muchiziwatu posachedwa pompano. Kodi kuti Mulungu ndo adzatheka bwanji? Mulungu si chisiru, Mulungu ndi woopsa kwambiri. Chifukwa chake dzulo lomwe lija anthu ena ake anapita ndikukakhala pa emergency meeting, ndikupita so kawiri ndikukajambula kawiri pa drawing board, kwayamba kudabwa nazo kuti kodi zikuchitika di Malawi muno. Choncho ndimafuna ndikupempheni a mai Kaliati kumene muliko, ndikupempheni akambala chifukwa inu ndi amene mwakhala kumene komukusunga chipani ngati wamkulu. Ndikupempheni nonse anjawala Afredokisi, ndikupempheni nonse amai Makuta, ndikupempheni nonse amene muli akulu abanda kunena kuti nthawi yodandaula inatha. Ndipo akunena kuti musadandaule. Nthawi zina pali maliro ena pabanja anthu amauzidwa kunena kuti wamwalira iyi, akunena kuti musalire. Inenso ndikupempheni nonse a UTM, ndikupempheni a Malawi nonse konse muliko kunena kuti kumangidwa kwa mai Kaliati nyadiranakoni kwambiri. Munyadire mumve kukoma muntimamo, chifukwa chachikulu chili chasala pang'ono kuti chichitike, ndipo chasala pang'ono kuti chibwere pambalambanda. Koma inu kumene kujako kukhoti kuja simunathe kuona kuti amene uja ndi Chilima anabwera uja. Anthu a Malawi tiyeni tizipemphera, tizimukhulupirira Mulungu, tizimukhulupirira Allah. Support imene inabwera ija ndikufuna ndikuthokozeni a Malawi. Support imene jazi kuti munangobwera kuzangopereka support wambayi, koma Mulungu anakutumani kuti tabwerani ku khoti mukamuone Chilima. Koma ambiri Chilima simunamuone. Ine namuona tu Saulos, ndinaona tu anthu aja kuchikanga waja ambiri anabwera pompaja. Titokoze kwambiri, ndipo kwa kuchokera lero akuti muzipemphera kwambiri chifukwa chachikulu chimene chikuyenera kuchitika chasala pang'ono. Ena ankaona ngati akufuna ati amulange mai Kaliati osaziwa
kuti akuzilanga okha. Lero decision yani imene mwakambirana usiku ija musayisinthe iyayi amene yodi mummangedi tammangeni inu mwana wakumulanjeyo wakwankandoyo mummange patakhalanso kuti mune mukufunanso anthu ena kuti muwamange inenso ndilirede chifukwa ine ndizadziwa chimene ndikumangiridwa. Ndipo patakhalanso plani ina monga mmene mwayikonzera chifukwa pali maplani ambiri amene mwakonza okhuzananso ndi ineyo Boni Kalindo kumbali yophedwayi. Ine ndiye ndilirede tu kwambiri ndipo ndikunyadira ndikukudikirani kopsa kunena kuti anthu anu amene mwakonzawo mwatumawo kuti ati athane ndi Boni Kalindo mukungozitayisa nthawi. Ine ndine woopsa kwambiri. Ndikufuna ndikuchenjezeni kunena kuti maplani anu amene mwakonza ochita target anthu ena andale ochita target ma activist including me ine ndekha mundisamale chifukwa wina apita nane. Ndipo ukamabwera iweyo amene watumidwa iweyo kaya uzakhala ndi mfuti kaya suzakhala ndi mfuti kaya ukufuna tilowe pansi ine ndilirede kwambiri ndipo ndikukukonzekerani kuti ndikumane nanu siku limene muzanyamuka ndizakhala kuti ineyo amanda anga amairine Katole kwanjeza andiuza kale china chilichonse Atikisoni Katole Fred Katole andituma kale andiuza kale china chilichonse kuphatikizapo chewiniko. Ndiye ndikufuna ndikuuze do not touch the anointed. Do not try to touch the anointed. Muyaluka ndi chifukwa chake mukakafusa akulu akwanu akakuuzani kuti kuli mwambi wina wache onena kuti nthawi zina munthu umakonza kuyaluka ni mwana wakukhonde. Zimene zikuchitika muziko muno Mulungu akufuna asuke ziko la Malawi. Mavuto amene Malawi mukukumana nawo akuti musadandaule. Inu tu Malawi muno mukuchitika zinthu. Tamuyang'aneni loya ujakamangira ujayo muyang'ane zimene akulankhula. Sikuti akungolankhula tu loya ujatu amene ujayo amene akumutuma ndi Mulungu. Ndipo tithokoze kwambiri kunena kuti kumalawi kunoko kuli ma magistrate kuli ma judge amene ali ndi welfare ya ziko lino amene amafuna chilungamo chiziyenda ngati mazi. Tikuthokozeni iniyo ma judge ma magistrate amene Mulungu akutuma ni kuti muombole ziko ili chifukwa tisi onse amene amachedwa ma apples amakhala oyipa. Pali ma apples ena amene amakhala abwino kumalija apple lija lowawa kumakulija solina lokoma kwambiri. Choncho Mulungu is about to clean this country. Ndipo wina wache kaya afune asafune koma ulendo wache wakwana. Ndipo umene wakwana mpalibe so kubwerera. Mulungu andituma kuti ndikuthokozeni Amalawi nonse chifukwa cha support imene mwapereka zulo ku court pamene Kaliati amapasidwa bero. Zimene zijazo akuti mukamaziona chonja musamangoziona chonjija koma muziyang'anire kumbali ya uzimu, muziyang'anire kwa Allah, muziyang'anire kwa Mulungu. Mulungu is about to say something. Mulungu atamalikonda ziko ili. Ndipo zimene ziti zichitike 2025 Amalawi yambini muzadabwa tangopita ni mukalembese. Ndipo tikuziwa kuti kwapangidwa plani ina kunena kuti ma issues onse amene achokera ku court onena kuti anthu azikalembesa ati sakufuna kuachita address mu phase imeneyi. Akufuna achite address mu phase number 2 chifukwa akuti phase imeneyo izakhala kuti akulembesano madera ati akwawo. Choncho ambiri amene inuyo mukupita mma centers kuti mukalembese ngati sakulembani musadandaule. Inu tangotengani phone yanu muimbe kwa the DC kundiimbira ine kumuimbira Ntanyiwa kumuimbira Wabakiri Muluzi mupereke zina lanu center yanu ndipo mumuchite koti amene yoyo wapa center apoyo kuti wankulu akuyang'anira pa center apo ndi ndani, headmaster wapa menepo ndi ndani, ngatiso pali wa polisi wina wache mumuyang'ane pa mtima pache pomutenge zina lache. Zonsezo muzilembe ndiye muzitumize kwa ifeyo chifukwa zikapitirira akufuna kuti nanga pakali pano pa phase ya second week yayamba komana anthu ambiri akubwerera. Anthu ofuna kuti akachose nkhandweyo akubwerera sakulembesa. Ndiye akunena kuti Mulungu akundiuza ine kunena kuti musadandaule konse chifukwa mu Central Region muzachitika zinthu zimene anthu sazazikhulupirira. Pamene iwe ukupita kuti ukabe nthawi zina umakabedwa umapezeka kuti walowa nyumba yosilika maloma kuti ukabe umangoyamba kugona. Zimene zizachitike ku Central Region kunoko anthu a Central Region amene akunenedwa kuti ndi a Central Region ndi amene atazamusinge wina pakhosi ndipo suzakhulupirira. Boni Kalindo the DC mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza village tiye Mabuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa.